Gymani Jerry agus tá fáilte rúd beige clárna seachtainna seo. Beannas baileanna ngáil i géirí ó rúchas bheits a córalum ar a gláir seo nocht sinní máire úna ní bheaglaoch. Tá céirí fácaíice le rionfá blianta agus í imi go blá clia, tá sin na cúnaíine sin áite dugann siad mar gan na feriméid agus tá sin le clia ar fád le sé bliana fichiad. Is ceoltóide busca agus concertíine i máiriúna agus bín sí le feiceal agus le cluisteal chuile lágan teachtain beagnach a casa ceol neice chráid greftain im le clia. Cét fáilte rú bháide? Tá an cearta go an son? Tá an cearta go an sin, tá an baist. Tá an baist hé. Ceol, bhhartún ceol iste heide ótá se má maráiste sa techósta nach chuil techósta bhí Tá títarnan agus áránaí be maithir trócarir agus munculaí agus maithir csianna. Agus hagach ceoltóirí áitiúla isteach seán ó Cachláin agus John Donoghue agus chuir mar an bhúil sa cheol agus ceannaíoch pianaccordion dom hain agus dom chol cethar máire agus chomar a fálam sa daingan. Nis na a chuta sa go blá clia an chéadúir sé blianna fichiad dirme, necha tú ceol na sráidean in sin a buscáil mar a deirann siad? Chuas, hínas cúpla éireacht agus dúirt am hain bhfuil tá sé seo go má mar tá mo híirse gom níla mo gobar daine. Agus fís begáinín náire chur dúis ach chur stíime mar cheapan ar dúis digan tú nar a heachtaína trasan na sráide go mídí sé teham ach. Se. Ní mar sinné, bhí hagadí sin nála caintlam agus. Cén sór síl a síl fearnú beanna bhín sé ar a tráid a ceol? Well, tá tú brethir naimsir agus ní féidir brethir naimsir. Tá sé má go leor, tá sé go deast bíon daoine anna chinálta ach le dimlíanana tá annachad loch déirceann agus an nurig bhí sé scáinrúla mé daoine bhí a lorg déirce agus bhí sé agrathe. Agus a teachrócón go an geol. Tá tú chaint ar an loch déirce bheith agrithe? Ó agrathe se, ó idir na hórapa. Agus maná agus leanaí beag go bídacha. Agus daoine le pianaccordions agus gan nótacha agus iad goléire gobarta cúpla duine. Agus an tairigad a dul thar leir. Mu se be? Ó se. Am fá timppla na stráide tamil agus bheith fiochaint chiá rudachar siúil. Agus chuann sé sin nes ar nó gon téach an geol a chun sé an atmosfér as comáile sin ar a há daoine có congur cho gnácha dúirt airigad do loch déirce. Ní leisin si an eincheol. Agus na deirann tú an tairigad a bheith a chuthar le. Ó se. Célíonn sé sin gur achtarnaí tá bailún airigid. Agus gur cuiúlacht agrathe agus na daoine há bailú. Rúr tú héin head a lethba geamar be mar spenú tá glórach bailíart? Ní féidir mar bíonn tú feidir dúis fiochatá tarlú agus nar chin tú an duine há ganas an roda. Tá sam. Tá duine ganas arm. Se nar há cuiúlacht ar siúla bhhartaín catú glechar an gáda. Mar sin an cuara hátha mar. Agus ó caiintear an gáda, a gurinn na gádan is mar dear an chaideis ortaína ar drámáile vín sa ceol, níar an siad le... Ní chur an tagann siad an nála caintlinn. Tagan? Tagan. Agus a géiste sé geol? Se, agus bí míad nábatar iad chuir an nólas mar iadúir dí thar siúl comma. Agus bhfuil de spot a héine a neice chráid greftain? Well tá Johnson's Court Lánabeg agus tá Macalla brea an. Ha. Agus chluisfáin ceol vadóhile. Agus an concertín a gúnaí chasan sú? Concertín, uirnta bíon mar bhéann tain ó bheitthe mar bíon tú séimiid a concertín le barína méran agus bíon siad tain. Agus tugum le mórnta an melódian mar bhálart. Se. Agus breanú ar na daoine bhil síos agus a níos harad, cé héad na daoine cheapans tú má thosaid cé a taine scríúla vín sled? Is flathúla? Bheithúnta sort. Ó má an tú caiintear an airigad ní bhechas go deois sin. Mar míon daoine bhairnta mín siad thart caiintead ó daoine seach bíon siad bailí leo. Se. Agus tagan daoine eile nála caint. Nimach a cainte. Se. A han san tucht an éigen le go pántaí. Ó dugan? Tá ghlachan tú leis na héine fé mar hagann siad.